kuble shibun ya pibar oke porlo ke ba shat pe ya kini ke video te hang ne ngin ya pe ya report ke ba minta kasngi te shwa bangin po shakata khandiat ngin pen kan mau kat kum ke report ke ba menin ni yo i ba kibru ke ba yo ya kani ka jingpang ko covid-19 la ni coronavirus kla po shaka ru hajar saus pa khat arngut kat kum ke report ke ba menin hakapor prabaje men step te hang ne ngin ya pe ya report ke ba minta kasngi ka khatway tarik April hajar arpho kabla update ha kapor prabaje men step ha ka website Ministry of Health and Family Welfare Government of India te hang ning ya pet ya ka report ka badai men kasngi kan nungut kibru ka syakta ha uni covid-19 la ni coronavirus ke badon kaleng jong kari India katkum ka report ka bamenta kasni le thu ba kibru ke bayo pang banapo Andhra Pradesh klapoi shika laispa andru phlai ngot Andaman and Nicobar Island khatwai ngot Arunachal Pradesh iwai Assam at khundai ngot Bihar andru phau Chandigarh khat prangot Chhattisgarh khat prangot Delhi khandai spa lai Goa nyongot Gujarat lai spa phra Haryana shispa nyau Himachal Pradesh arpa prangot Jammu and Kashmir aspa nyongut Jharkhand khatsau Karnataka aspa nyau Kerala lai spa rupsau Ladakh khatsangut Madhya Pradesh sau spa lai psan Maharashtra shi hajar san spa nyop sangut Manipur arngut Mizoram iwai Odisha sapu prangut Pondicherry sangut Punjab shispa lai pu arngut Rajasthan san spa san pulai ngut Tamil Nadu khanai spa khatwai ngut Telangana sau spa nyop pulai ngut Tripura iwai Uttarakhand lai psan ngut Uttar Pradesh sau spa lai puwai West Bengal shispa khanriu Ladangi khan kelum nabaro ki dawlanang bat ki jala kibri ki bayo yakan ka jingpang covid-19 lani coronavirus klapoi shaka nyo hajar sauspa sa phunyungut kibri ki badang don hapdeng ka jingsha sumar henru hajar san spa henrup sangut kibla koj nakan ka jingpang coronavirus henru spa sa phulai ngut iwai ibadai na Manipur kibru ki bayap nakani ka jingsha ta jong uni coronavirus lapoi kumba alspa live khandai ngut iwai ibadai na Assam te hangning nya pe ya kisan tali ki state kibla syak ta jur ha uni coronavirus kibadon hapo India na pedang kini kisan tali ki state ka Maharashtra ka dai kawai naki jala kabla syak ta ha uni covid-19 kembang yo imenta kibri kibla yo yakani ka jingpang kelakot shika shi hajar sanspa hinyop sangut nangta baar kawan ka Tamil Nadu balai ka Delhi basau ka Rajasthan basan ka deka Telangana kini kidekisan teli kicala kibla syak tajur haunu covid-19 lanu coronavirus tekat hadu ka report ka bamenta kasngi niyo iba kisah stang lai teli hi kijala kibdang lai nakani ka khlam ka covid-19 kata ka Meghalaya Nagaland Sikkim kini kideki lai teli kijala kibadon hapo Northeast kibdang lai nakani ka khlam ka covid-19 kani ka dekat kum ka report ka bamenta kasngi ka khatway tarik April hajar arpho kabla update ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India hakapor prabaje men step te tangkine kuble shibun